Ubwansu bw'umuguzi. Nagosogere omwancho muligire begataseni kyandeze TV wairebu ya sentunda ende yaragire ensa eyamo ya bono mugoroba sebune gataseni kyandeze TV tonyara ko bato kuyarigani benne kweneke buna tonyara ko bato komanya manganyare ko ba gagwatika korwa bwagakete nago ikera chinga kibune chirito ko batanara gwetara somo nwe manyererio ni akoro kwa Joshua uta kolende tikaturanya nyora ayo togenda to ko bato kwarigana lia senchire wenge kigima. Tumesikia hii, tumefurahi kama mmekuja, tuangalie macho tuone kama kuna shida gani na kuwapatia health education kidogo. County ya Kisii gucengera litukulio korora saba menye be county yo banyara ko bakoringorigwa na konyora obubwene bwa maiso. Chande kiram emnya emetienyi sita tutaba transforma. Koruya gachiete no mwe siya agote mwana ngo tare sikumiri kora tarta koreta. Tuachande kiramono. Botuke yate yo igwe metungi yo. Ya ire bito byose pi. Bawona bachire ga batoine bachire. Ndoro jingamba batoretera gwangu. Tubwate siko babeka biara bayibi be transformer abamenye bekenyero kya nyaore imeye ward ya bugeka niko babolira serikali. Chane kiri we have suffered so much. Igoro ya tange koni guga. Changa is sold here like a gold. Changa inauzwa. Bangi inauzwa. Watoto wamepotea. Tumeshindwa la kufanya. Sasa tumeamua kama wananchi. Tumekishwa hii pombe imekwisha kabisa. Abanyakenyero imeye kenyero kya indereti gokora obonyabi elio gukora obonia bwa maruwa tanchiri ahase kenyorekyo. Ayo amona yande omwancho muligiriri ngo kwarigania senchira yobo ikirano nyara kobogosanga amona intenyoro bigona boko bwatia maya wetera se enchere mitandao Facebook Ndizi TV News Digital na wetera asense media YouTube Ndizi TV News yoli agenda tokoba kwenekia buna chibi chamane lyogi nchigenda tokoba chikochira senchira yobo ikirano iga akorukwa Petra Mukeira isaransa elindo nyara kobo kwemanya. Toko chaka korwase county ya Kisii chitariki 12 chia omutenyo kiandakiro mwaka ensenge manige kunyara kobage gochengera lituko lyokorora county ya Kisii bwe gotinyarete kobage gotigo maiga ase okobwatera nagati yenyagitari ya Kisii ai na bwe nyagitari ya Kisii teaching and referral ababwatani bobo cheno banyara kobago chamo nagokora etaro ya beno bogatigati bwo mucyo bosongo ase banyara koba bakwena na obobwene no bolingo lya bwabene gochia sabantu bali bwate omuchando obwa Somosaki oito wa mangana milere momanyi nanyara kobago ikirana na gotwariganira roboti rokobwatia nekero ensengi maya chengera litukuli nenalia maiso elioli manyekanete buna World Eyesight Day serikali ye county ya Kisii gekobwatera nabo bwatani kurwase sector yobo cheno buna enyagitari elia ya maiso ya Kisii Eye Hospital nero ya iralibaga eliogo chengera litukelio Dr. Kiagen no munyagitari omone o Kisii Eye nyanchwa uyo ogotwerera igoro ya marwaire tobauti ya maiso ebintu bibi kuma kinkenge cataracts yo chiko dia bantu mono kalko atani miako chestini go chigoro iga lakini bera asima pema marwaire asire goja na bera asima pema igokoro jinga to ikorra buyego ako ndogo de diogo njupi mote ngane cataract bera azusigwe ile rono obo manyugwa kirama tukaya igekoro usuguraisi sana pressure ya maisonero kiro mundo tigamanyenga pressure ya maiso yana irenga uyere ka inse 10 to 20 gomi paka meronge bere nyore ke getane diago omokio go sale ko mundo ukora
iko ekerkuwa nyoli nga to iko nyara gosoma to iko nyara kubeka utindano ige mine tinga enga kia ikiro kupimwa maiso to gendo chiko le biro street gosobeke byo yomino iko pagendo pimwa maiso orekanenga biro kikwende kubeka. So this year's website today we are talking about loving your eyes at work. So I would want to encourage everyone, not only workers, that you need to take care of your eyes. You need to own up on your eye health, because it is only you who can take care of your eyesight. Omo Chief Officer bw'Obochenu imeye county ya Kisii Gladys Aminga uyoikerana asomo yegoyo nigasegeta abantu gwesokia na kolengwa amaiso kire mapema eliwetanga gukora asatebe serikali ye county nechikobeka emerobelyo yogotoma abanyagitali ba amaiso aseti nyagitali chonsi imeye county ya Kisii eliyokubalenga amaiso wetera samuri bune sukari wetera wena ba hypertension wetera se gutaragira biya na gwetera abandi bayigori tuna maiso atari korra buya okonyara umuntu gusana umutuku mwatie umuntu kagano umutuku kumbe na maiso abwate emechando ngotebya abantu baitoiga bya kwigurira mariogo kwebegere riso ayebweka ikiagero ranyore kwanyorire emechando tocha bakuru Kisii ya hospital iga nande ntoje tutwara abantu bagoche gocha abanyagitari bande Kenyanya hospital gocha gupima nande maiso nande barwari bosa kitari kinto cyo batebi nabo igonto cyo ire nande abandi bonchari nande nabo igoba bapime igobana tete badenga abantu bete tukoletera services ange na yanga kabisa ange na nyumba eliyo liso yao umongeru kabisa oweriogo nyene riogo nyore nyonoko barwo nyore nyene byore onyore gatia bali abakonyeka kurwa asomo robelyo yoni gobagokera igitambukerekyo ase balenge na yaiga kiria so abanyagitari baro igobara abanyagitari bengencho bako gamba buya bakorogereria soko genda guje ongo batei basese ni bose mereme ya bakokora bakorora bagotu barora bake nabonshi bali barororo bali babwato machando bwa maiso onale ko batei na barabo kinga kijinde gare bako imba bwato machando iyo nabo bako chabarigerelibwe sobera abantu baminto bali bali sikali bataramanya babwate mechando ya maiso baigwe bagenda sitinyagetali especially mnenyagetali ya Kisii High nebwa tobokonyo banena sa maisaito amaiso no borori bw'omuntu kero kwanyorera n'omuntu umira sa maiso ige bintu bya tenanire no kuripotelea igataseni Kiandizi TV elietaliane Mildred Momanyi Biamono mosaki oito bwa mangana amaya Mildred Momanyi soroboti orwa senchera yobo ikiranu togoska mutwe maigaya eserekali koeneke bunanyare kobage kurwania esegi yobo ingi no botumeki bwa marwa tanjeria sebinyoro ao litko liarero nigo abamenyi abu banyara koba kura kurwa se wodi abukimonge banyara koba weso kena okora obonyabi obotindi ase banyara koba gutarira chinga ao echigendete koba chikoenga amarwa ayatanjeire kurenga abamenya unigo batebire enka iyanyare kobage kokora konia goseko kebage konia amarwa yo ochia ase abantu gatiabo abana besukuru omusaki oito bwa mangana amaya Frida Kerubo amana mange mono kuanzia leo changa imekwisha hapa. Kesho mkipata mtu anauza changao ibangi tunaandamana na yeye tunamshika Nechingaki eserikali egendete kubeke emerobelye meikiranu asogokora obutumeki bw'ebinyogwa byogotindia asensemo yenderetini gabamenyi benseme yo baimukige tambukero na kubwatesia eserikali magagayo konya ebinyogwa byogotindia asegeka nigobono abanyakinyora bo batalira eyamateya ogetonto na gusamba ebinto aroro kolengana na barabonigo amarua abereka gosalia aborki wa beskuru yendereti tuachane kile kuyafsaba so much igoro ya tange koni guga changa is sold here like a gold changa inauzwa bangi inauzwa watoto wamepotea tumeshindwa la kufanya sasa tumeamua kama wananchi tumeki shua ipombe imekwisha kabisa Ogosangano morki wa beskuru eyo nigo arabuna niga chagete obutumeki bwenyasole ekerarenge kerasi kya gatano na gatatu goikera bono iga asaganirie obokonyi bwogotiga gotumeka Natokana na mno hapo na mbali na hakuna kitu kinasaidia kwaje na sakata ni kila kutumia
omorokio monene bwesukuru eyo nigo aerera emechanda abere kagwetera asobokoreri bwaye inse y'emyaka kianda twatwarire emechanda esukuru eye emechanda etari meke. Number 1 ekere najita nanyabata abana bakuja bana gutinda ekere bari na gutinda ngaja kuburia mwalimu na abana bari na kibali tugachakira ororo actually kubwati the cause of this drunkardness in this school. Tukanyora ngipuriwa linere mahata mara ya kwanza ya marua. Nonya obeire kagwetoma eliokoeneke buna aboroki gwa beskuru eyo bakonyekire nigo omoengyo yo abeire gakobwatwa nabo igo kobwatukwa. Took the initiative yo kulikaliru galitangani okia somo kambi akaira bakabwata omuntu uri okonia marua bakamuira baka egetu ya police nearest police station Kenyanya na ande mambi aya hontoka gocha ono twanya nataka na kukwana na umuntu gentokia muchi bakora bone gentokia na affected tipo be mono ne kere mitihani ya form 4 ko KCSE exam na sentundende nigo bokoreri bwabeire bokoira nanse anene ase skuru eyo ase obotumeki bw'ebinyogwa byogotinda bwabeire bokoira emeri. Fact to Galigari Kabina, I never got to move in again. So, quite a number of students have been affected. Standard Skiachirense, Nainda Havana to Arano, Havana Vange, to Kovatuma Vivoli, to Avarangiria, to our guidance and counseling. Kolende nigo babolire serikali kubabwatesia na boigo koimukia egetambo keroke bwenete iligokonya ekenyolekyo. So, egamenti ongwa pirina yare wanja take steps ekomese amarua ya arega mataruo erusinya soliyo abana baito barasome biya na indi standards chimo kegoro asensemo y'abanyakenyoro boigo nigo barurege kurege tindigo cha ase abaengi na kweneke buna goika baimokeri gweli chikoli bwenerete. Tunapeleka kwa serikali. Kwa hivyo ndugu yangu, tunataka dunia ijue sisi watu waendelee. Tumekataa mambo ya jangana pangi kuhusu hapa. Kuanzia leo. Na yule ataweza kuendelea atapata cha mtema kuni. Frida Kerubo, Ndizi TV. Biamono Frida Keruba soroboti urwa senchira yoboikirano eketambo kerega kongusana kenyara kobage koirwa n'abanyakenyero kuruwase wodi yo yaki bokimonge tokorana ime county ya Kisiboigo anene ime constituency ya Bugetutu chache nigo bono abamenyi kurwa ase ekenyero kyanyaore igikutoka ime wodi ya Bugeka semetinye 5 na limo bono bataranyara koba bagutwara chinguru cyomurero icikeire anene obosalia au gati yabo obwibibwe nibo nebinto binde bamenyi abo nibo banyara koba bakobwatwa no mondoko omonene emambia rero maiga yabarabukoboka na konyoranga transformer iyenyarete kobera asense miliyoni ganyarire kobagie koibwa kurengana na barabo ningo baburirie omujumbe be constituency yo kubwaterana amone serikali enene nyara koba kwenekia asobwango kigima onyarire koba gakoirania chinguru echichomorero ride chinyara koba chikoba konya asobugima bwabo bwakiraritu komusakyo itobwa mwana maya Polinari Sakama na nyara koba gwikirana sekenyoreki kyanyaore nabo igokotoretero roboti irokobwatia ebate bangikoreta bare wiki akirimba ikoreta toroje batungaina bagenda tuwachandekire gyobatoreta boninga osabana maiga yokobora West Mase emetienyi 5 na limo nigo abamenyi bekenyero kyanyaore ewodi ya Bugeka baboka lituko lya rero na kanyora transformer egotoka sensemeyo teyo around 5 ochaka chishuguli chetu chakera lipo konyore disappointment na the transformer day ono lendo na twabeka mangana Kenya kawa waje na SBO babu teyenda batungira balende batungira ngane cheche ngango cheru itini rero unfortunately waruka wakora simayani urunyaore Bugeka etinga ya mukama mumwenga twachandekire emetienyi 6 tutaba transformer Korea gachiete no mwe sibia agote mwana ngo tare sikumbire koreta ta koreta wachandekire mono botuke yate yo igwe metungi yo ya ire bito byose pi
Baona bachire ga batoine bachire. Ndoro jingamba batoretere bwangu. Korengana n'abamenyi okobora gwestima asensemeyo nakyo egento kyairere tobo ibyobuo gokorekana. Mimi kwa majina naitwa Douglas na najero mkaji waiga Bogeka ward. Weka before transform yetara hivyo kwenye romo MCA ukitira bakati wa visikia Kenya Power. Olipotire twabire metenye sisa tanya kutwara stima gai. Enyo gestima yali kango barabu arenga kangana babantu twaboka tororenki mbando kibaho cyo goto ibera gai. Ningo bamochia Kenya Power ase ogotaba abango koigwera ebirero byabo ekero batebigwe. Kenya Power metu squeeze yabere raktan. Igendo nagesari kambali kufuatilia. Bone buya batokonye bunando abantu bamali eto cyane gete. Boigo ningo batebire buna estimeyo etachieti kobe kwase ensemeyo nigo oboibi borachi kobucha amo nobo salibonde. Ndo mwana to wapiriga okyase serikali. Abayibingo to itabare. Bone zabunando abanyina mambinchi chuma. Bogenda turi tukikoni kinyeni. Bono ogocha kurumo ngina gakurukunya ko enda ititingo tarerwale njera. Bone serikali yeye egotokonya gose egotoita. Intu twachane kero bingo tabore. Obo bingo tabore ga. Yagara tubwatike etorege sute. Nigo baboliri eserikali amono mojumbe bwensemeyo anyale gakubabekera transformer amo nechitaya choborabu asechipara. Indu twapiriga omugambi asore torengererie na ndo to inyore kuna ndu kwalere ta asore asitore tugakoinyora Bobeke transform yenyi epa ero asigo ne street rights kibe ko gaiga ali abantu bakonyara gweta no bale muso bono mwake abana. Kuripoteri Andisi TV kurwa sekenyoro kya nyaore ewodi ya Bogeka County ya Kisii nchere na Apollinaris Akama. Biamona Apollinaris Akama soroboturu hasenchira yobo ikero ntore no gosemeria buna eserikali nyale ko bikwiri gitambukiro kya bwango nakone kebuna estimate nyale ko bikwira ni bwa sekenyoro kyo Kianyaore togosika motwe chingaki aboro kiwa bagenda tokoba kuyarigania ase amatemu amanene yo mwakoyo bonigo ababuatani abagenda tokoba gweso kena kwene kibuna banyale ko bagusira aboro kiwabu na kwena na amagani abuna enchira yemo yoko basira chingaki chibagenda tokoba bako yarigania ase litko lero nigo musamuri mu yanyale ko bagweso kena guikerana ase wodi ya sensi Yereme constituency ya Kitutu cha Chenot na kwena na obokonyi go cha siskuru gati yabe bitamba byobo chenu na boigo ebikoroto gocha sabana bari babwate amaganyo chingaki echibagene tukoba kwirigania sai amatemu amaneno masakyo ito bamwana maya dipo na sanya na nyarako bagoikira na se wodi ya sensi na boigo to arigani robotiro kubatia ensemo no kwagatira abantu bali batali kwenyara chinyomba ase binyoro ogosira abagotu na kwene kyobo chenu gujesa abantu bali balire nechinda omusamaria wakiri Joshua Makori Nyarenchi nigo bonagenderete gosira aborokiwa ase chiskuru choboroso elio koenekia ogokina ugwechisemi togwakira timu Joshua Nyarenchi mbiamono sogotarire se skuru yeito mwatwerera abana baite bikoroto batagwate bikoto bagotara konya bagotachaise batakonyera abana baisike Sanitary Towels. Tunashukuru sana. Echinko garachira abana baitu babe absent kule school. Niho mwa promotiri abana baitu bagenda. Komerekera imeye ward ya sensi ebunge ya Kitutu cha Chenot nigo bono ekirenge kenene kerego chia saborokiwa bali bare omubiro yego gatatu anene abo bagochigokora amatemu amanene yo mwako yoiga elio kubaruseryare ebitamero kero kende biranyare kubairera barabu gutakora buya asama somabo. This a bureau the exam grade 6, 7 and junior secondary and 8 mbabate exam so etwacha ko support to avoid ngo kabuzentize abana baba ile school ba concentrate mba toka isiko kozekera abana batubati bitambo ibi abango okonyera bakobera isiko babu ati babera for a long time wono rero turega tubabaire we are hoping nga mbage kumise classes bali tusongoje wala sama full time nenda matemu abanzi bali boita boigo nigo banyara kwereranga kubwatekana no gokonga kubogima asochinka nigo kogenderete gosegeta obutaka sebinyoro
ase bono babigitogosemeria guchia serikali kwegerera amagima ankio. Okonyire preschool chichat n'ebikuruto, okonyire 6, 7 and 8 sanitary towels echichimiseti abana bayibure biya 90 koibure biya ekogera abana mbali guchikomisa sukuru ekeiga mwaro kiri ase preschool webikuruto abana nabange skuru yaitu gaiga batachitense ige naligo sororanga muba morole bali batigara muchi mubakonya usire ntukuruka riribu as parents cause uchumi ya Kenya gerebo bible bange bali wa access konyora bagule bitambo hivi nenda another thing na comment ebitambo hivi very essential so abana shinyaruka we are appealing to the government the government the parliament bayi harakishe so that eke gosoka konya abana betu shinyaruka ebitambo hivi biche isiko bira affordable bako binyora anywhere. Abalimu abanene korwa se skuru ya Engotogoti DOK amane skuru yoboroso ya Nyagesenda SDN nigo bararekana ko banomogoko asebeneria mbuya mono gochia asomo Samaria kunyora aboroki wababo ase skuru ya karabagendete gwetera emechando ao kurwa se chinka kubagira mbuya mono soja kukonya iga mwata konya Sunday Towels abana ba PP1 na ukanyira bikoroto ababule kichat so eto waka mbuya mono as this foundation bache kokonya ndi kujimambia ndi kuna abana ba class 8 na class 6 bajo kora matem mwabakonyire elinde banyare gotoke school amatugonse enche muno mwalimu munene agokire munantana kokalinde asengenje mwana mwatokoleire mbuya mono naende tabari tangana ndio mweli naende moche Yinko ripoteria egeta seni kia Ndizi TV kurwa se ward ya Sensi ebunge ya Kitutu Chache North imeye county ya Kisii elitalia Nendipon Asanya Viamano sana omusakito wa mangana maya dipo na Asanya soroboti urwa senchira yobo ikirano tokuru ime county ya Kisii to ikirano ime county ya Nyamira magega yamaberera akisiasa korrekana asobwango iga ime county eyo ya Nyamira ayerete gati ya BMC ime ward yikobeko muswada bokumurusia bisi umugabana we county eyo amusnyalibo litukulia lero nigo abara ibabaga kana boigo ababwatani ao kurwa sechi bunge chiria chia North Mugirango na boigo bora bwanyara ko bagwesokia na kubwatoka engwana yabo ya bene na gusaba omorembe no kubwaterana kwa bene gati ya baraime county ya Nyamira likwene kiabuna anene abamenyi be enseme yo banyare ko bawikererwa amone chira cha magandire cyane ko bachikuliegwa amone serikali ya county ya Nyamira omosaki oito kure county Nyamira job mangi noroboti oruo a senchire obime morembe obomo wakerengenjo asinyamira yeito niga barayibara se county Nyamira basabire ko bwaterana yemaga yokorekana liberera linene chinga kicho kogania komorusia omogavana korwase abisi wetera ase omuswada obekire ase bunge county Nyamira go nale gotebo morembe no muya una tua gosoirie tigo morembo bo basaba mabera kuchaka mambia na mambiende naomba tu wale MCAs ambao wiko Nyamira County kwa pamoja, sababu mtarudi kwa wausisi hapa kupigeni kule. Kama unafanya mzuri, tutatupa wewe nje. Haya, sisi nyinyi yabona bunto no gutanti ndinda bakitare ko bese. Ibyo ko ndakore. Yese, ni ndito beziza gacho bwache ngo besa abantu. Ensemo yabaga kana abamenyi b'ekibunge kya North Mugirango na borabu nigo basaba barayi bonsi kubwaterana elinde county Nyamira ekikonyora amagenderero ekero morembo ororekanire yori magenderero ndonsi takoba makongu wokoleka asengencho abanyamira babire mbai busu sana gosemba abane nekeriande ke babange babo bali barenge barojenga ingike ntotageta magenderero wonoiga esegi yaba njatonyageri ikiagera tutageta magenderero togenderero gusitwira ndi magega matukamange ekija abakulukura baje kwasa mangana asenyamira ababuto kuba bakatiga bakoma mangana abakonya kwenda kisebuzinga basaba asa chiga mushichito
mushete na burunganga se Nyamira county ase mugabano ito bubwatirane asa ko mojama ko mazengo gabano kwa majira ayo muyi kumobeka etaya yo ngegabana ya ko moindi kimuli boigomba sababara igokora obokoreri bwabo ase obwasioku na gokeania obokurumi lineto chikonyora amagenderero bari twachori bagototenene emesara yabo tobaete na bisaine tigabaisane na birebike byakire ekyana biro lakini intu bari tochorete abatori bona abanyamira na intu to benefit as services ituraewe kubwatekana n'ebintu biri byatokikire biri biwocha bizotungetie bibesa kikurwa ase serikali ya igoro n'ekyo bagosangereria ya muna kibango amagenderera ali agokorwa ase tuli tonyora amariogo kinyagetari mbasaba barayi bari ase county ya Nyamira kurwa somo governor omoseneta omoteneneri bwabangina naba MCA ubwaterana elini Nyamira county ebegego kina ase ekerengo soma bubwanja ngaige samiale babwaterana ne gabana bakorega sibuna batebeza namba bwata namba gabana igari nsi yeto indito moete indito mubikere gutwa n'umuntu akora ndese giukie sare igo intwanyagaria tokorokwa Amos Kimomi nyalibo ekiara no muntu uremana chengia naende asa kwa uribaga no mareme no gosirwa na bokonyora nga Nyamira yasukire bosio na hindu twaroreka nase map ya Kenya muna ti county jirchinde gingo reporter ya Ndizi TV kurwa se county Nyamira Job Maangi Oroboti ururwaye Job Mange kurwe county ya Nyamira mwancho murigirili norogo toikerio mweri wa mangana maya ensa eya moya bono botuko kolene na mange tokene tokoboto kwariganiria kurwa semesa ya itoya maya chinga kitoromerane amona echinsa isato chia abono botuko linyara ko bakwenekia unama ya gochire gwetera somo niwe manyiraliga koro kwa Joshua utana boigo Petra mukira nyarakobaga kweneke bunagocheire gwetera asinjire chibi channel yogiretira ngoro kwa Josephat Messi na kuganeirie oboligererio bya wemero bile megata Ndizi TV.